Pawlkhat ten i to ngam kei ci, Satan do ding mah kipan i lel lo maw, to mah kul kei dia. A ngapta hong pai, ngalkhuang, sahang, dawihang, kavang hong pai. Kei zong khamsuan hang hi a, hang vive kisual ding. Kei zong Jesu a nei hi lel ing, lau lo. Lengtong kamkhen a kha mit kiong lo ci mai nen a za kik phial lo. Bang ciam cih le man, hih zingsang a nisuah le nitak a nitum liang lamdang sa la a phuak ten, kei theih teng thei le lamdang sa buang vak ci mawk mawk. Na thugente a don lo hi peuhmah kongin na ngaihsunsun mawngin, ka ngaihsutsutte na thugente ka na ngaihngaih ciangin ken khat kon lehdot nop khat, ka tel nop khat om ci, bang ai a kha cih leh, sia, na gengen ka ngaihngaihte, Joseph, Zawhang, Joshua na cihte, ei Zomite bangmah a tapa kibang hi ve maw ci mawk ai ve. Tuate nau min phuakin la kei zong kisam kei ze, ken thei keng. Ka kembawl pen Zola dawng khat thuat hi zen ai ve. Pu Adam le Pi Eva ten pham nang ning tuin na dawn na sang ta zen law maw ci. Tua la na phuak. Koi dih vuai la phuak dinga kicial i khangin piangthak dinga hi zahta kigen. A vantung gam thu a meikuang sung thu bek a peuhmah za ngei lo nei vuam. Ka thugen ciamteh thei bek ing a cih na mu leh khat bek hong ding sin vua ka cih leh khat hong ding leh. Sia aw, luahsuk mawhna na cih pen ei pau a hangin ka khiat nading thei vet keng ci maw. Thei la thei laklawh hilh thei dah lam nawn lo. Hilh ning ci leng ei sa thei zawsop phial. A yang la kikhel peuhmah lo. Tuate pen ka khuapite na bang ci ciam cih leh besan ui khelh tawh kibang ci. A nang cip ci mawk a ve. Pasian in leitung bawl a lim le mel nei loin tua leitung om hi. Lim le mel nei lo cihte man zaih leng suak lo dih mawk. A lim om lo. Tulai hun siat dan bang pen Kha Siangtho na neih kei dan na kikhel kei leh, a diakdiakin ei khangno pawl bang khet mi lua kisa. A khet mi zaw nawn kei ve ung aw. Ka etette khet caw kisa liang ve ung. I zite nangawn thuhilh ding ut nawn lo. I zite nangawn in hon makaih nuam hi ta. Kei bang ka khuapite kiangah, guai, i zite nangawn kithuhilh zo nawn kei ve, a bil langkhat a i hilh a langkhat a lengkhia ve ka cih leh ka khuapite, nang a phadawm la ze, kei za a lang nih a ka hilh a kam pan lengkhia ci lai. Zangkung a man sawpna kiman mahmah ci mawkin, ko Saizang khawng a man pong khat sawpna pen 400, 500. Zangkung a pen man pong khat sawpna pen 100 tung lo, 80 bek. Man sawp diak ka peuh leh ka lawmte tawh Zangkung a nawya tha lan, tongseh sit lan, tongseh li lan ah mun khat a signboard na kisuang. Datpong a mian CD. Minute 30. Hoi le nai langa kingah ding manlang ve le mi khantoh zia ci ke. A pam ah khat vei tawm pai lai ni, zong lai ni ci kai tu le. A pam ah seh 5 minute a mian kici. Nuai lai la zaw kang mah sa ci. A pam ah ka pai beu le 5 minute a mian ci maw. Ka lai sa, hia hih pah ven ni aw, hih mah manlang pen ven te ka cih le ka lawmpan pai lai leng a khuh thoh nauh mah zaih cih bang om liang vak ci maw. Bang ci khantoh zezen ding hiam thei kha. Ka neu tua kipanin sangkah in ah tan lang kum 1 zo sam, tan 1 kum 1 zo sam, tan 2 te kum 3 sim ing. Tan 2 kum 3 ka simna ah ken bel a taktak ci leng kum 2 cianga tan 2 kum 2 val a sim thei ngei sap lo kaih cianga a ong dia kilamen in laihuanna zong gina tak en nawn loin sang on te kei thu a tan 3 a tuto ziau. Ka tutto ziau mawk leh tan pai siate hong pai. Khongsi tungah na vekun ding ci ding to. Ningkuma tan 3 a sim khinsate, tan 3 kiasate tu ci tu. Tan 2 pana ong tote a sazian a zaiin a min kon sim bangbang ka sim masaksak na tu un ci maw. Sim suksuk, sim suk a tawpna ka lawmteng tu ka zin kei min ding om nawn lo. Kei ding lai teutau kei. Tan 2 nang na min bang ci Kham Suan Hang. Tan 2 pana tan 3 tut nading ong sazian a na min om lo vaih manin tan 2 a va pai suk kik in ci maw. Mi hong toto kei leh on suk kik. Tan nih ah tuak suk kik. Kum thumna sim. Final zia. Tan nih ah kum thum sim in ah, kum thumna teh ka siate bang un hilh hak hon sa tei ka sa. Kum thumna laiyuanpi ding ciangin ah, ka phatsa uh, tenkhansa uh te, ka subject te uh hilh, hon hilh nawn lo. Ka siate uh pen mi khawn bawlte hi in ah, a mi khawn mahmah in tawi dildel in suanglaipi tungah khai hi liang. Tua taka hon sinsak bang pen tu dong ka mangngilh theih lo. Bang thu kidong, bang thu kisin cihte hon sinsak nawn lo, tuate hilh ngap nawn ta lo vaih cianga. A mi khawn bek hon sinsak in, nambat pi 1, a neu 1, 2, 3, 4, 5, man le ma, man le ak keng tel ding hi in ah. Tua pen, a man le man ci ding, kuatlat om in ah, a man kei le ma ci ding ci. Tua pen, a man hon hilh in ah, tu dong tak lot ngai nge. Nambat pi 1, a neu 1, 2, 3, 4, 5. Ma, man, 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 ma. Tua bang kidong cih thei vet lo. Ma, man, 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 ma. Tua tawh tu dong taka ciamteh kai ve. Laihuanna tua teng petmah hon hilh bang bong pai takpi. A man pen laihuanna pai ding pen ta khat zong ta long maciana hong hilh gai. Tua taktakte ka khanbu pua 36 ka phakna sungah a kia khat bek om lo, ka vek uh a ong liailuai buang. Kei kum thumna takpi sina mi khawn takpi pen suanglaipi a kha a hon hilh taktak kum thumna ka sinteh. Dawmsa nei vom, kei 36 ka phakna lak uah 35na liana ong hi lai. Ka lawmten lai sim le pen pawlkhatten lot ngah hak mahmah ta leh a lot ngah sunsun pen ciamteh ciute vin mangngilh hak mahmah hi ve. Pawlkhatten mangngilh baih mahmah napi in tawmvei sim le lot ngah ziauziau. Kei pen lot ngah hak khel aw mahmah in ahi hang mangngilh pahpah hi lai ka. Ka sungah lai peuhmah kikhol thei vet lo. Balte tunga tuisun a cih bang kei ka. Tua pan kum thumna ah tan nih zo buang. Tan thum takte kum nih sim. Tan lite kum nih sim. Tan ngate kum nih sim. Kum khat ta a pen ka khen zawh khat zong om lo. Ahi hang kei lungkia het lo bilbel. Tu kiukeu bilbel in ah. Tan guk ka tun tak cianga a zi khen 88 kum tapi lunga sang khak hun tawh kituak. Min sang kikhak Kawlgam bup. I pil i siam nading i masuan ding teng kikhak tan. Dah mah siang ei ci kap ke dah mi tawp. Kei bel pheisa lawt cia tawp ziau. Lai pen ken haksa sa mahmah. Tu takin ah Australia ahi zongin, America ahi zongin, lai sin inla full support hong pe nung na zi na ta khang sagih don vak nung, hong vak nung ci phial mah le zong ken lai a sin ngap nawn vet lo. Lai ka sin sangin ka taltang tawh phung ma da phu nuam zaw liang ka.